Selamat hari Minggu madihita salhutna. Selamat hari Minggu. Ada orang so masuk hita tu par minggu ata. Hupangido hami tu hita salhutna amanami inanami. Asa jumulu mahita martangyang nahohom. Martangyang mahita. Amen. Tapuji Tuhata marhite ede nomor 10 ayat sada sahat rodi ayat tolu. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadian na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Sa ingot ma ale Jehovah, akadenggan ni basam dohot asin roham, ay siya narobido akai, asa unang marsurak-surak akamusukku midaaw. Ale de bataku marhaposan tuho doaw sayunang pailaaw. Haleluya. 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 Martangyang mahita. Ale amanami para si rohan na sumurong, debatan ni hatuan nami,
Huingot hami do di aka arion panaonon dohot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Parhibul marohan nami jala parbadiai. Mami kiri sude nakinaon nai. Patadahon ma Tuhami dosa nami. Asa hu pikirhon rohanami. Asa hu popami hami hisap-hisap dohot sakap-sakap mi rohanami. Jala asa hu pasaut hami lomo ni rohani nama nobus hami. Asa martua hami marhitesiani rodi saleleng ni leleng na. Sai patu pamai di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Amin. Maredde hita. Sadarion Imasian Jesaya 26 ayat sada sahat rodi ayat 6 ayat sada diari nasa sadai endehonon ni halak ma endeon di luat Juda adong do hutan agoting di hita hatuod do di bahen parik dohot partano batuan di ayat 2 ukap hamuma akaharbangan asa bongot bangso natigor namar sihohot maniop haburjuon ayat 40 hobar tu sakap na ojak do di paian ho dame matutu ay manalom ni roha mida hodo ibana ayat na paopaton marhaposan tu Jehovah mahamutok tong ay Tuhan Jehovah do dolok batu rodi saleleng ni leleng na ayat na palimahon ay ibana pajiput aka isini habutulon di pajepol do huta na hicati di patibul doi tutano di riokodo tu orbuk ayat na ponopon asa dilutak-lutak pat akapat ni halak na dangol dohot lakan ni halak na pugos songonima sahatna atong rap mangidogogo mahita tu ado panidebata laho mangulahon na hobar tu patik nai ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon na hobar tu patik ni. Amen. Maredde hita.
Matopoti mado satana godangi itu adopani debata martangyang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang Tuhan Yesus Kristus hodo ale amanami jala debata nami na di banua gijang pargogo na suhatu dosan jala pardinggan bahasa doho jala rodi saleleng ni leleng na doa sini roham saya mapamuati maroham di hajahaton nami jala saya unang beingot akka dosa nami ay jujut do hami merdosa maradopon ho jala jujut do husungguli hami rimas-rimasmu marhite sian pangalason nami di hatam ale Tuhan Jehova saya unang paingot-ingot pangalason nami unang alang asin ni roham saya urupi mahami ho ale Tuhan debata hatuon nami palua hami jala sesa dosa nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baga-baga taringot Tuhan sesani dosata songonodo parasi roha jala pardingan bahasa do Jehova lebat tarimas jala parasi roha godang dang tarbahen tuhita hobar tu akka dosata jalan dang di baloson tuhita hobar tu akka hajahatota songon asini rohani ama-ama mida anakna asini rohani Jehova di akka nama kabiar ibana hasangapon mana di debatana di gijang amin. Marede hita. Patik di minggu tasadarion ima sian Filipi bidu tolu ayat 10 pitu dilanjuton masa hatu bidu opat ayat sada tajahama marsikap soring di ayat sada non bidu opat rap mahita majahasa rap sitiru ahu mahamu ali akadongan jala pamanat hamu ma akan namar parange songon hami sitiruan muna hama gua do ujung nasida butuhan nasida do di pardebata sihai lohonon na di pasangapon akan na di tanoon di parwahon pobon na do daging tahan na leon gabe doson daging na nasangapi hobar tuha gogo onay ay tarpatu pa
Ai tarpat duduk sado saluhutna tu ibana. Rap mahita majaha di bidu 4 ayat sada. Ope hamu akadongaku nahi naholongan, jalan nahi haseholan, halasan ni rohaku, jalan tumatku. Songon imam parsihohot hamu di bagasan Tuhani, hamu aka haholongan. Songon ima sahatna, mertua mana tu mangihon hatani di bata, jalan nopiopsa. Amin. Maredehita. Sian sude waruhiana arga tidakon maha taha porsiotai songon nahina tidakon nidongata saha porsiaud di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mapalangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasa sadai iman tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean sato di perbadia adorang suhabubuan ido tuhata natu maon na bernit di panguhuman ni silatus nama terpajal do ibana di hau pinor silang natua tubano torung dong ditanam namulak mangolu diari patuluhon nama naik tu surgo lahuduk tu siamun di bata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot namate au porsea ditodi perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatau panihalak Kristen akan nabadia dohok dihasesani dosa dohok dihatai namadok mulak mangulu dosogo daging ni halak naung mate dohok dihangoluan naso rasuda amen tabegema korna sinarahon ni ina Kamis dilanjutan manon ina Esther.
Tabegema tikting na maragam di Huryata na Saminggon. Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tapai tihut matikting nama ragam di Minggu 10 Maret 2025. Naparjolo guarni minggu tas sadarioni ma minggu remenis cere lapatanna sai ingot ma akka denggan nibasam pesalmen 25 ayat 6. Topik minggu paidaida hina denggan ni cahoba 2. Kelompok Kortu hari Minggu tanggal 23 Maret 2025. Pitu 30 Uip Inahanna Ama Huria NHKBP. 10 Uip Ina Esther Ama Jericho Remaja. 10 Pitu Uip Ina Kamis Ina Deborah Ama Salem and Harmonix. Tolu ibadah minggu pukul pitu 30 Uip. Di tanggal 23 Maret 2025 nanaingro kita memakai bahasa Batak. Opat paretangyangan sektor. Hari Selasa tanggal 10 Maret. Judea keluarga Ji Nenggolan Boru Pajaitan Jalan Apel 8 Komplek Angkatan Darat Sukamaju Baru. Kanaan keluarga Sintuawe Huta Barat Boru Manalu. Kampung Ciherang RT 05 RW 05 nomor 04. Efesus keluarga R Hutapea Boru Manulang Kapling Kriya Astri RT 06 RW 10 nomor 95 Sukatani. Galatia keluarga Kasiregar Boru Hutagalung Jalan Dongkal RT 06 RW 03 nomor 57. Filipi keluarga T Lumban Tobing Boru Sianturi Gadok Cisalak. Sion keluarga Joshua Leonardo Manalu Boru Sitanggang Jalan Baktiabri. Rabu tanggal 10 Maret. Sion keluarga Betania keluarga T Sianturi Boru Huta Barat Jati Jajar 2. Nazaret
Sintua SB Manurung Boru Marpaung Gang Sao Rawakalong. Klose keluarga P Silalahi Boru Siregar Gang Masjid. Bethlehem keluarga L Tumanggor Boru Pasaribu Jalan Abdul Ghani 2 RT 06 RW 04 Kali Baru Cilodeng. Tupak bantuan korban banjir bandang HKBP Pelabuhan Ratu Resort Bogor. Khobar tu surat ni para SS HKBP Distrik 20 Walu Deboskap taringot tu bantuan korban banjir bandang HKBP Pelabuhan Ratu. Di Parminggota Sadarion tapatu pado pangurupioni jala tapasahat maian non di bagasan amplop di tiki pelia 2 tapasahat maisian ias dohot las ni rohata onom pangapulion. Di minggu sadarion patupot tado pangapulion tu bagas ni keluarga TM Siagian Nahinan Boru Tarigan di sektor Galatia tapatu pamaidung sipul kebaktian pukul 10 WIB. Nababituhon sosialisasi program pembangunan di Parminggota Sadarion di Patupa panitia pembangunan do sosialisasi rencana penyekatan gedung serbaguna lantai sada lengkap dohot sarana prasarana penunjang dohot rancangan anggaran biaya atau RAP di Patupa Maanon Dung Sipul Tiktingon. Walu Kompen Pangula Nagok Tiki di hari Senin 17 Maret 2025 Marsogot di Patupado Kompen Pangula Nagok Tiki HKBP Distrik 20 Walu Deboskap maringanan di HKBP Piladuta masuk pukul 10 WIB borhat do paditata dohot keluarga maddohoti kompeni sia pembekalan atau learning calon sintua. Di hari Kamis tanggal 20 Maret 2025 di Patupado pembekalan atau learning calon sintua maringanan di ruang konsistori masuk pukul 10.30 WIB husosoi hamima sude calon situa asareta madohoti pembekalani 10 amplop diakoni sosial. Di hari Minggu 23 Maret 2025 di Patupa Huriata do papungu pelian amplop diakoni sosial Huria 10 sada dadanak nasorang. Di hari Rabu 5 Maret 2025 di bahasa hontuhatta do sada danak bawa di keluarga Joshua Marpaung Eskom Pera Aprianti Boru Nababan ST Sian Sektor Epesus Hipasdo dak danahi suang songoni nang natorasna 12 partangyangan sekolah minggu. Di hari Sabtu 22 Maret 2025 di Patupa Huriata do partangyangan sekolah minggu Sektor Epesus dohot Nasaret maringanan di bagasni keluarga J butar-butar Boru Simanungkalit Joanne dan Jakob. Alamat perumahan BCI Blok A6 nomor 5 mulai pukul 10.04 WIB. 10 pengisian link Google Form penambahan sesi ibadah sekolah minggu. Pinangi doma tu sude natoras na adong yanakonna sekolah minggu asa mangisi link Google Form. Taringot tu rencana penambahan sesi ibadah sekolah minggu gabe 2 sesi. Sesi pertama pukul 7.30 WIB dan sesi kedua pukul 10 WIB. Link Google Form nunga disagihon di grup WA orang tua sekolah minggu 14
Torop ni ruas nama dohodi permingguan tanggal sia Maret 2025 130 sia halak 15 ruas na marulang tahun. Ulang tahun kelahiran 32 halak ulang tahun pernikahan walu keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 10 pitu 123 Maret 2025. Hatani debata pasikopon lasni rohamuna tersurat di Yohanes 15 ayat pitu. Molomian hamu di bagasanahu jala molomian hataki di bagasan hamu jupang hamudo manang dia pe dipangido roh hamuna. Saplonom pelian iuran diakonia sosial. Toropna pasahaton pelian iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguan 10 opat kepala keluarga godangna 2.175.000 rupiah. 10 pitu pelean bulanan dohot tahunan. Toropna pasahaton pelean bulanan tahunan di bagasan mingguan 15 kepala keluarga kudangna 3.615.000 rupiah. Mau lihat ma di pasahat huriat tatu sude ruas naung pasahaton pelean bulanan dot iuran diakonia sosial 1 bulan Maret 2025. Tuakana so pasahaton dope taingot ma amang inang makarikoton pasahatosa ganup bulan tuhuria marahite parhalado sektor tabe 10 lalu keuangan huria 10.133.825 rupiah. Pembangunan 1.359.900 rupiah. Sentralisasi istri pusat 10.411.775 rupiah. Jumlah 21.105.500 rupiah. Molotu ngadong pelian naso tercatat manang salah redaksi akka peliani asa dihubungi matu parhalado rade dohami padenggaton songonima tikting namasa dohot si pamasaon di tonga-tongan ni huriata sai di pasu tuhatta ma peliani ban sangap di goarna partikianon hupasat hamima tu panitia pembangunan romahamu tujuh. Nadi parsangabi hami ima amang pendeta anababan suang songoni nadi parsangabi hami sude pangulani huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggison nang suang songoni nani haholangan nami sude hita ruas ni HKBP amang inang suang songoni napauso pulung ni HKBP Cimanggison tersongon sada program ni huriata ima naung ditotuhon di tahun 2025 on ima pembangunan sekat sekolah minggu ni huriata alani ia manginang songon na pinadarhon nami ima nalaho penyekatan gedung serbaguna untuk sekolah minggu dan yang lainnya. Jadi adong di baik kami songon kondisi ni huriata ima lantai sada di bagasan sonarion tersongono mamang memang cukup miris molo mamereng sekolah minggu tahita nalaho marsiajar. Jadi
alanido panitia pembangunan mabaesa ada rancangan untuk perbaikan pelayanan lokasi sekolah minggu. Naung adong di bek kami amanginang songon rencana pertama omma tarsongon animasi nalaho si bangunota tujuan niarion. Jadi ison perbaikan plafon mabai sekat termasuk AC termasuk exhaust fan termasuk instalasi asarapi dohot aka perlengkapan na asing. Jadi hira-hira songono manno bentuk na manginang nalaho si bangunota untuk meningkatkan pelayanan sekolah minggu dan serbaguna lantai sada. Jadi mardo mutusia mang hami sian panitia pembangunan mangido sian uduk ni roha di hita sudena asara pak manupaki mahita di sude program ni huriatda ima nalaho paturehon lantai sada ima apala dekat-dekat on songon hami panitia dangadong gugunami anggoso sudedo hita ruas mendukung asaboy lancar pembangunan ni lantai sada. Jadi amang inang nasongon pembekalan di hami ima adong do sada dilehon senhuria songon patujolo ni pembangunan ima naing si patupaon dohot akka songon silua nasian tiap sektor ima songon sektor Judea godangna 37 kakak kolektifna 7.400 Nazaret 37 kakak 7.400 Judea ono 10 sada kakak 12.200 Sion ono 52 kakak 11.400 Betania 40 kakak 1.800 Roma 44 kakak 8.800 Korintus 15 kakak 3 juta Galatia 45 kakak 1 juta Efesus 50 sada kakak 10.200 Filipi 50 sada kakak 10.200 Kolose 10 kakak 12 juta Bethlehem 50 kakak 10 sada juta 600 Kanaan 30 kakak 7 juta 600 ditambah aka amplop setiap bulan untuk pembangunan dohot pinjaman lunak merpangido dohami sude panitia pembangunan nama mengalehon rohana untuk mengalehon pinjaman lunak untuk kelancaran nih pembangunan ona manginang jala rodo huria nalaho tu bagas tabe isema naboi mengalehon pinjaman lunak jala huria do anon na bertanggung jawab di pinjaman lunaki sesuai doh kesepakatan nih hita anon amang inang dohot adong aka pemasukan na asing songon berupa proposal di baik panitia do untuk menunjang bohama asa adong menambah untuk pembiayaan anggaran non amang inang dohot partisipasi sian panitia adonggo dana spontanitasna jadi tarsongon biaya nalaho si patu pauta amang inang segudangga 536.155.000 rupiah alayon holan estimasi don molo hami sian panitia molo boy di bek kami akon usahonon nami do seminimal mungkin alai doho pembangunan sekualitas bagus. Jadi untuk ia manginang dang nagabe si 536 juta kita berpatokan alai on estimasi do molo boy ipresami don non jala laporan nami pe benon nami do secara detail untuk sebagai laporan pertanggungjawaban tuhuria suang songoninang tusude ruas tarsongonima na woi padarhami songon sosialisasi ni pembangunan lantai sada manginang sai Tuhan manamadongani hita jala mapargugoy hita sudena mau liate
Tapi kema ede pujian nasional rahon ni ama salum.
Marede mahita huhut papungu pilihan na parjolo dohot na paduahon. Damini debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamunak kadongan na hinaholongan hurian itu hatani debata barita nauli jamita di minggu tasadarion minggu reminiscere tersurat di buku Pesalmen bidu 27 ayat sada sahatu ayat onom. Topik ni ibadah ta paidaida hinadenggan ni Jehovah.
Usaha ma hatani turpuhi hamunak kana hinaholongan tapai hutihu ma songonom ma tersurat di si. Jahoba do panodangiku dohot hatuauku tung ise ma habiaraku. Jahoba do partano batoan ningoluku tung mida ise ma au biahaton. Molo tung ro akka parjahat mangarong-rong au naing mangaton sibuku. Akka si sosak au dohot akka musukku. Gabe martinggangan do nasida jala marragean. Nang pe marhorokoron parangan akka namanukum au. Dang di habiarik rohaku. Nang pe hehe parmusuod dopak au. Sai pos do rohaku disi. Sadado naung hupangidoho siya Jahoba. Sai ido hulului. Naing mian au di bagasa joro ni Jahoba saleleng mangulu au. Paidaida hinadinggan ni Jahoba dohot mamikiri ganup sogot di bagasa joronai. Ai diodingi do ahu di bagasan udung-udungna di ari hinamago. Ditabunihod do ahu di pertabunian ni udung-udungna. Tudolok partanobatoa do ahu di panakko. Asa madirgak ulukku mida musukku. Akka nahumaliang ahu. Jadi pelehonokku ma di bagasan udung-udung nai akka pelehan puji-pujian. Maridde ma ahu huhut mamalu parhinaloan mamuji Jahoba. Ido sahatna. Horas ma dihamuna saluhutna. Hamunak kana hinaholongan adong do lagu pop rohani alai marhata Inggris na lagi ngetren waing. Haru teh? Iya. Goodness of God. Nah, biasa duit dia ku bagi di gereja Tony. Nah, masuk tu acara hiburan tor ibadah Goodness of God. Om mana ni karang ni sahalak paropuan Kristen na margawar si Jen Johnson. Jalan namanya dehon gabi populer dehon si Cece Winans. Oma na mengungkapkan isi ni roha ni sasahalak na tutu si tutu yang benar-benar meyakini dan merasakan bahwa Tuhan itu sungguh baik. Rasa syukur yang tulus itu sangat jelas dapat kita lihat, kita baca dalam syair lagu dan juga alunan nada-nada yang dibuat di dalam lagu Goodness of God. Macetabu duit do begionak kamanginang. Dia sungguh mengenal Tuhan dengan iman dan pengalaman hidupnya. Sehingga dia dengan lugas berkata, kasih-Mu tak pernah mengecewakan. Sepanjang hari aku dalam genggaman tangan-Mu. Selama hidupmu Engkau setia dan sepanjang hidupku Kau begitu baik. Taboto di ditek kamanginang? Taboto do? Pasti do. Asugari hui dio sautik itor botomu dora ate. Ada nong pola tedi honate. La adong anu manyawer muse. I love you Lord. Dito tahe. Oh your mercy never fails me. Imedi. Satu ungkapan yang memang benar-benar begitu menyentuh jiwa seseorang sebagai ungkapan hati dan jiwa yang dituangkan dalam lagu. Alai tengok maka manginang nang pedide honon. Itu bukan ungkapan, bukan buah iman yang buta dan tidak rasional. Bukan ungkapan yang menyangkal realitas kehidupan yang memang syarat dengan persoalan dan pergumulan hidup.
Dang nas disuadahon akka hamaolon narong dingoduna. Dang na disuadahon naso adong parukilon. Alay di bagasan ni Ido di dehon ede. Di tonga-tonga ni godang akka hamaolon lasongoni hita. Di tonga-tonga ni nagodang akka siado patta. Tantangan dan rintangan yang silih berganti dalam kehidupan kita. Jadi lagu ini bukan mau berkata bahwa hidup ini baik-baik saja. Down. Molo suku kamu kamanginang naposo. Arong do siak kamu naso arong pergumulan na. Arong do siak kamu naso ya marsitaonon. Molo siara ni edehonon. Tuak kana so arong sitaonon na berarti dak sidehonon. Kalau seandainya syaratnya yang menyanyikan ini adalah orang yang tidak punya persoalan, maka lagu ini tidak akan tren, tidak akan populer. Tetapi justru dalam keadaan persoalan yang silih berganti itulah, justru dalam berbagai pergumulan dan penderitaan hidup inilah lagu ini dinyanyikan mengungkapkan cinta kasih, kemurahan, kebaikan Tuhan dalam kehidupan orang-orang percaya. Kenyataannya memang dinamika hidup kita selalu diwarnai dengan berbagai persoalan. Jadi melongaro tahop akka persoalan ini pitor sahat do turoha seherana sude nama portibion aloniba. Rasanya persoalan, pergumulan yang menekan kita bisa membuat kita merasa bahwa seluruh bumi, seluruh dunia sudah memusuhi kita. Akan ada gape responon namai gabe negatif ala ni dok ni. Parek ekel ni halak pe boido gabe pajuk roha ala ni sitaonon. Kemesraan ni do ngape boido gabe heran na mga lesengi. Ngolu na dinggan ni halak boido gabe herai cakicak. Molo nunga didodoni jala dirajai persoalan kehidupan kita. Tetapi lirik lagu ini, nyanyian dan muatan yang ada di dalamnya, Godness of God ini mau mengajak semua orang yang bergumul dalam hidupnya untuk tidak mau dilumpuhkan oleh kenyataan yang sedang dialaminya. Dang laus dipamate, dang laus diitupun. Alanya kadang mengdok dainang tauzima patuguh ka porsiaut taun. Lampato raso pakirimot tado semangat ningulut tamarhite na menyadari kebaikan dan kemurahan Tuhan lewat pengalaman Daud. Nah dibahas di terpuk tahun. Siapakah Daud? Nah, sedikit banyak kita sudah tahu tentang kisah hidup Daud. Idot yak kamanginang mamukai bana gabe parmahan sahat tuna gabe raja. Sebelum marmahan ibana mulai istilah anak gaul main anak bawang taboto idot si suruh-suruan nyak gabang naru anggina mulai si jebu ang maju pangarian roba pakna si Isai taruh jodah ni agabangmu tu parmahanan arung gurah hitau nama saya nasongoni tiki danak manaroni dahan wajib alan itu saya dipasiding molo ngalibur ter marsak doi bak manguda menung unang mana dorong libur ay tonggo so libur manguda do adong dorahita na punya tugas mengantari dahan mangalop pates mabai kopi mengantar muse songoni masih dauton tidak diperhitungkan sampai menjadi dia masuk menjadi gembala sampai menjadi seorang raja. Tetua kadang mangdok dainang proses pardalanan ningoluni si dauton tong do mangadopi ragamnya kahamaulon mangadopi tantangan bahkan ketika dia sudah duduk dalam tahta kerajaan Israel alaisada na balga persoalan na dia dopan na hasusaan sian akka hasusaan na headi bolu sibana ima sogo ni rohani si Saul Raja Namarhuaso, seorang raja yang iri kepada seorang gembala yang sudah mengalahkan Goliat. Nah, catatan penting manginang di son bahwa Daud dibenci bukan karena perbuatan jahatnya,
Dang ala najukat si Daud on asa sugo rohani si Saul daun. Alai ala dipa puji-puji zolma do si Daud on. Saul mengalahkan beribu-ribu, tapi Daud mengalahkan berlaksa-laksa. Jadi di rohani keperempuan putra putri-putri Yerusalem melihat bahwa Daud lebih hebat dari Saul. Ido mabain hehe sugu di rohana. Ido mabain gabe sai di sakapi lahu pamatehon si Daud. Sekali lagi ini bukan perbuatan jahat yang dilakukan Daud sehingga ia dibenci, diburu, bahkan berusaha dilenyapkan. Bahkan kalau kita perhatikan tadi dalam nas itu Amanginang, Saul sampai-sampai mengerahkan puluhan ribu pasukan untuk menangkap Sahalak. Ipinang berhasil. Hola manak Sahalak zolma. Imalani sugoni rohana. Nah, coach naboy berengot tasianonak Kamanginang perludo hita mamereng jala marsiajar asa siding sianon supaya kita menghindari ini. Seperti ini, jika kebencian dan iri hati mengendalikan pikiran manusia, apapun akan dilakukannya untuk melampiaskan kebenciannya. Sudina maulahononna. Tung sauliulina hita marroha marpikiran anggurung sugoro harizol marroado ulau tai. Lasonido hita. Tung sadenggan-denggan na diulah halak molonung nga dirazai sogo ni roa pikirat tai roado na niulanai. Alani ita pasiding ma nasay memelihara kebencian di bagasarwata. Karena itu akan memupuk, semakin bertumbuh, semakin berkembangnya sakit hati, akhirnya merancang kejahatan sampai kepada seperti yang dilakukan oleh Saul. Ay suarong naroa diulah si Daud alay songoni manak kanengani ate-ate na ngay dirajay sugoni rohana. Asal nangadong siak kita Kamanginang na membahagiakan diri dengan melihat orang yang dibencinya celaka. Arong gosongoni tahe olo do songoni. Iban na dong istilah tiki nang penong jadul alay saya marpakke doi. Senang melihat orang himay toribo tahamudo. Apalagi susah melihat orang senang. Dakulak katay. Mula pala tabasin na dongan ni alon ibay, terwado berengon, rohian. Aling nga suguni roha menilai parjulo. Mula terugi na nakausahana, mau, ay tao be. Ido na masa. Banyak orang oleh karena dikuasai oleh kebenciannya, akhirnya membuat kebencian itu sebagai awal untuk menilai orang. Akhirnya dia akan membahagiakan dirinya melihat orang yang dibencinya menderita. Ido naolo jupang molo saya tapiaro. Mari kita merdekakan diri dengan kebencian-kebencian. Molo mamudai pehita unang siya sugo ni roha. Sian sihol ni roha ma asalam tu ulina paingoton. Molo paingot to pehita unang hola papuason na di roha. Alay nahing ma lahu pasoto na kaulaw na denggad di bagasang uluta. Ima Josera na perjulak Kamanginang di luar ni sasaran ni turpuk tahun. Tapi mau kita lihat, kita harus membebaskan rasa benci dari diri kita. Amanginang parsaurata, interaksi sosial, dohok parjupangata, dohok akadongat tanah asing, saya berpeluang doi mabait terjadi dua hal. Ahamai ima dihaholongi, manang dihasogoho. Dikasihi atau dibenci, mengasihi atau membenci. Perihal keduanya pasti ada alasannya. Mengasihi atau dikasihi pasti ada alasannya. Membenci dan dibenci pun pasti ada alasannya. Ale masuk mahita tu pengalaman ni si Daud. Nabui bainot ta merefleksikan kehidupan ta nuaingon taringot tu pengalaman ni si Daud. Nah dihasogohon si Saul dohot akka musuna. Pertanyaan pertama, mengapa orang lain membenci atau memusuhi kita? Jawabannya juga ada dua. Pertama, karena kesalahan kita. Jika orang membenci kita oleh karena kesalahan kita, mari kita introspeksi diri. Unang saya talului pembelaan-pembelaan dohot syarat-syarat na melegitimasi kesalahan kita.
Karena dong do introspeksi diri. Kita perlu mengevaluasi bagaimana supaya kesalahan itu terhapus yang akhirnya akan membawa kebencian orang lain itu juga terhapus. Kedua, karena kesalahan si pembenci. Saya dong do memang mereka gelisah dan susah melihat kita senang, dan akhirnya mereka akan senang dengan melihat kita susah. Adong do kami nginang. Mungkin juga orang lain cemburu atau iri dengan kebahagiaan kita. Sama seperti Saul yang membenci dan memusuhi Daud hanya karena tidak rela menerima kenyataan bahwa memang Daud lebih dipuja dan disanjung putri-putri Yerusalem. Alaniak kadamang do dahinang diarah do hita asa unang sibuk kita lah membela diri taringot tu keberada atta, baik kebencian oleh karena kesalahan kita maupun oleh karena kebencian oleh karena kesalahan orang lain. Kita diajak untuk tidak sibuk dan tidak perlu membela diri dengan mencari-cari alasan. Tetapi kita diajarkan untuk menerima bagaimana apa yang akan Tuhan kehendaki dalam hidup kita. Kita diajak untuk mengarahkan pandangan perhatian kita kepada Tuhan. Saja hamba jua manginang ayat 4 alai di bahasa Indonesia masa murah hitarap mangatusi. Ya. Menyaksikan kemurahan Tuhan dan menikmati baiknya. Tabu dua tiak kamanginang. Satu hal telah ku minta kepada Tuhan, itulah yang ku ingini. Diam di rumah Tuhan seumur hidupku, menyaksikan kemurahan Tuhan dan menikmati baiknya. Menghadapi orang yang memusuhi kita, atau bahkan kita cari lebih luas, menghadapi musuh-musuh rohani kita, karena musuh kita belum tentu orang. Musuh kita bisa saja pergumulan, persoalan kehidupan, aka ambisi-ambisi itu juga menjadi musuh kita. Keadaan kita bisa menjadi musuh kita. Untuk menghadapi itu adalah mengarahkan hati kepada Tuhan dengan membangun relasi yang semakin akrab dengan Tuhan. Diam di rumahnya, menyaksikan kemurahannya dan menikmati baiknya. Marhite idok kamanginang boy kita mengalami merasakan ketenangan batin di bagasan ngulutta. Maka datanglah ke gereja, ke bait Tuhan, atau lakukanlah aktivitas agama, utamakan itu untuk mencari Tuhan. Mengalului ise Tuhani. Jangan ada yang datang ke gereja cari masalah. Jangan ada datang ke gereja mencari persoalan, apalagi mencari musuh. Unang adong mengalului Tuhani mahita. Alanya kamanginang. Ay ngapa gudaku persoalanon. Di luar ni jabutta gudang persoalan. Di luar ni gereja gudang persoalan. Ngapa gudakku? Ay hola tabuk kapituta ngai pai ma persoalan ni hitang. Hola mardala pe hita tu gerejaon marang mar berkendara ngawlo say gudang akka nama besuguru hatta. Natupu-tupu mau kelekson ni zol maun. Natupu mau menyali pon. Sudah banyak masalah. Jadi Roma hita tuson. Bau nang be mangaluli masalah. Akhirnya do masalah di gereja. Seminar na godang do. Ayo tabigi kurdang tabo nga masalah. Tazahat titing 536 juta sekian. Nga masalah. Bahasa gabi masalah ay seheranan kita sendiri manggarari sudi. Ay seminar na hepeng na nga dong behepeng na isak kumuna do be. Ay kadang mungkin benon ni pe bangunan gosok kepeng ni kan? Nga dong beda. Na isak kumuna be do be, na isak kutabe do be. Adong isak kuku saotik, isak kumuna saotik. Holan na laho papungun na may ita nga selesai be. Ima dalam perspektif mencari Tuhan. Alay mo lo nang mencari masalah do. Bering so na yarganay. Masa songon yargani kursi. Bering.
Masa argani CCTV songoni? Terus songoni naman non. Roma si polisi tong ido tabay otik nai. Nggak masalah be. Salah pelayanan nami urang tabo jamita nggak masalah. Bisa menjadi masalah. Alai molorohi tanak kaningani nang mencari Tuhan. Tuhan akan menertibkan yang kita anggap tadi sebagai masalah itu bisa menopang kita untuk lebih fokus kepada Tuhan. Bodoh hama manginang fokus ke Tuhan. Bukan birago do mangalusi. Anggo tikyo gajang do marjamita, nakindang boy gajang marjamita. Ala gajang penjelasani sosialisasi. HP hamu ngapai mahud di pitu nakikan. Jauh rupa gajang majo. Tapi tetap pada koridornya ya. Alanita bangun dirita mencari Tuhan bukan mencari masalah. Sudah terlalu banyak masalah. Tazaha majo manginang ayat sada na diturpuk tai. Di bahasa Indonesia mah denggam mata zaha Mazmur 27 ayat 1 ya. Ya. Oba nama dokon molonga tu debata fokus tu isi biar mabiar. Tak boleh mabiar tuang kali 536 juta. Tang pola mabiara itu akak persoalan nadong di luar ni ngoluko, nadong di luar ni keluargaku, nadong di luar ni gereja, nadong di tonga-tonga ni perdalan ni ngoluko. Alani hanakin, tulu hal nakin di surat Odisea kamanginang. Ketika kita memusatkan perhatian kepada Tuhan yang adalah pertama terang, kemudian keselamatan, yang ketiga benteng hidup. Abiaroa. Tuhan adalah terang. Dunia selalu menawarkan kegelapan. Orang doa rela ibu do gulak berengon. Gulak roha, gulak hati-hati. Tapi firman Tuhan mengatakan Tuhan adalah terang. Tuhan adalah keselamatan. Ay malonunga boy malua di bagasat Tuhan ini. Wasa pola saya dua biak kana asik. Fokus kepada Tuhan. Dan Tuhan adalah benteng hidup. Ibarat peperangan, kita ini berperang dengan kehidupan kita. Ada benteng pertahanan kita sehingga ketika itu pun terjadi, ketika persoalan ada pergumulan penderitaan datang, kita terlindungi oleh benteng yaitu Tuhan kita. Alania kamanginang, dang adong nuaing nabuy menjamin hita di Portibion. Adong do hita na masuk asuransi, izin ate tuak ka adong do ragen asuransi hita teh. Adong do teh, mulo suadong bamole ate dang pola bah. Alai guarna asuransi, sian assurance artinya menjamin. Dung saya mabayar laho majalo persoalan dong. Jadi curhat mana saya ada tudungan nak, habis hepek ku 50 juta. Alani asuransion. 50, aku itu pun 5. Tidak ada yang menjamin. Alai dang namang orang marah asuransi hati akamane. Perlu deh. Holano natong molot masuk kita asuransi itu terima konsekuensi siap. Zol maru mengelolai dang debata, mulu debata mengelolai terjamin deh. Ala zol mado, baulur marhu sortik. Tergantung kita bagaimana kita dapat lebih percaya. Mari masuk. Alai tekat tagamu donak kaningani ngapungu hepengi ada apa betik kina majalo la sodisi baso tungga beritik kita lani. Tang apa lalani hepeng 100 juta itu ritik. Kota do songoni. Anga gudak kita on korban ni nadio toto ikat, arong rusak kamu. Au pe heado. Elok Messi. Rapola buhay. Butina boy do mangulusak tunuan kadi donuan. Sama seperti orang memiliki barang. Kalau kita memiliki barang, konsekuensinya adalah marhoruk-koruk kamu inang, radi hamu magoy. Molo suradi hamu mago suri do nune jawisi surang benomu. Iko siap dotong. Itu konsekuensi. Alani do dang adong menjamin. Tatu hormas. Tu dia masih pada dunia aman. Apalagi ak kaum ibu, ada 7 sekuritas ni mason. Ido tahinang. Hu bilang sudah. Ibuku semai kapas itu kan. Baru ibuku semua saya surakna. Apiga. 2. Ibae matu dompetna. Ipa masuk matu laci. Ikuci. Di kamar don.
Hido ka? Ikut si kamar. Mangalubi ate. Ikut si musedo pitu zolo. Ikut si akka namar pagar. Alay boy do magoy. Itulah membuktikan tidak ada kenyamanan, keamanan. Alanido ko perseta hola debatado memang. Bahkan saat-saat kita pun harus merasa kehilangan, tapi Tuhan akan menghadirkan sesuatu yang bisa membuat kita tidak kehilangan. Tetapi kita ingat, firman Tuhan ini bukan penenang. Maulana penenang ganja do, narkoba, ekstasi. Nah menganggap persoalan seperti tidak ada. Anggo hatani debatado, persoalan tetap ada. Alay di bagasan na menghadapi persoalan ini. Margugo hita jala dileo gugo bisuk laho mangaloy ima bedana suatu tabain hatani debata semacam opium menenangkan tapi firman Tuhan adalah sesuatu yang mau melihat kita kepada realita hidup dan dia mengajari kita untuk fokus kepada Tuhan sumber keselamatan. Alaniak kamanginang molo roh hita tu gereja fokus tuisenakin tu Tuhan. Mulai suku kamu nuaing. Adong dohita tu bagas garejaon na mabuanak ka persoalan do pergumulan na. Hirasudido. Kita bawa itu. Alay molo tabuan ni. Unang ta selesai hobedo pikirata. Ay molo pikirata do no tabay menyelesaikan ni. Mulak kita no mangihu deh. So unang-unang nakin sa sentimeter do pehita uduk alani persoalan ni mulak kita gabi 10 sentimeter gabi baboban. Maka ketika datang ke gereja membawa segala pergumulan hidup, jangan katakan kepada Tuhan masalahku besar, tapi katakanlah kepada persoalan itu Tuhanku maha besar. Songonido unang besay dok tuhabal gahiya si taonokon. Alay ko donotan, si taonokku, ubal gado, Tuhanku maha besar dan dia akan mengalahkan. Itulah cara kita fokus kepada Tuhan. Karena di mana-mana kita akan menghadapi berbagai persoalan, tetapi dengan fokus kepada Tuhan, kita akan dapat menikmati kemurahan Tuhan di Bait-Nya yang kudus. Daud pernah mengatakan kepada Tuhan pada waktu Tuhan telah melepaskan dia dari cengkeraman semua musuhnya. Saya mau minta kepada kita manginang taza maju 2 Samuel 22 ayat 3 alay tong madibahas Indonesia rak mahita majaha. Benar. Ya, itu ungkapan dari Daud. Tayong akan manginang dang duk si taono tos ya si taono ni si Daud. Alay nak kaningani dung di palua debata dia tidak kunibana ma tutu do debata. Allahku gunung batuku tempat aku berlindung, perisaiku tanduk keselamatanku, kota bentengku, tempat pelarianku, juru selamatku. Engkau menyelamatkan aku dari kekerasan. Alanido di bagasa turput tasadarion tabereng mahwasoni debata. Tuhan yang dikenal dan diyakini Daud pada masanya, itu juga Tuhan kita yang kita yakini dan kita kenal sekarang ini. Dia jugalah yang akan memberikan terang, dia juga yang akan memberikan keselamatan dan menjadi benteng atas kehidupan kita. Oddo hagogonya porsiota. Iman sebagai kekuatan yang sungguh-sungguh dapat mengalahkan kenyataan hidup yang syarat dengan masalah dan pergumulan. Bukan membuat seolah-olah pergumulan tidak ada. Ada, tetapi dengan Tuhan kita bisa mengalahkannya. Porsia doa maka manginang di bagasa pakirimoni do hita boy mangula basa utonak kana sinakapan ni rohatta. Malo porsia do hita gugu majo hita maredde. Taide hom majo buku de nomor 700 ono pulusia ayat sada. Tu debatado pakirimoki.
mudah, dan bahkan kita akui sangat sulit untuk menerima kenyataan hidup yang sedang kita jalani. Seperti menghadapi kebencian orang lain, seperti menghadapi berbagai persoalan hidup yang datang dalam kehidupan kita, pergumulan. Tetapi firman Tuhan mengajarkan kita bahwa penyelesaiannya ada pada relasi yang baik dengan Tuhan. Persauran dengan Tuhan itu jumpa kita solusi na terbaik. Alanya kamanginang sahalinai supaya kita bisa menikmati kemurahan Tuhan. Fokuslah kepada Tuhan. Solusi Tuhanlah yang terbaik. Sehingga kita tidak kehilangan kebahagiaan oleh karena apapun. Tidak akan kehilangan apa-apa atas apapun dalam kehidupan kita. Karena Tuhanlah terang, keselamatan, dan benteng hidup kita. Amin. Mau lihat tema Tuhan. Tung basadoho palumehod dihami asiasi. Nagabe si halas sonon nami marhite hatam. Hodo tutu ale Tuhan sodang hati uroni. Hodo ale Tuhan partano batuan nami. Haluaon nami. Dang adong tuna asik kami boy. Pasahaton ngulu namion. Alay hodo ale Tuhan. Nahu parsitahami nagabe. Si palua si tubus hami. Molo masa akka maulo parukilon siar sakonon. Molo tungadong akka zolma nasay marsihohot makasuguhon. Tuhan urupi hami. Asa say tuho hami tertuju. Gabe dang aguan manangah hami Tuhan. Dia kabasa-basa silihonom. Ro dia kelas ni roha. Say tuho ma haporsion nami tertuju. Jala urupi mahami laho patupaho pasautoni sa luhuna. Manguloy hatam makaringgason romar parsaurat toho tubagas joromon asa huidahami habal gaw muna manaluhon sa luhut parsoryon ningolo nami urupi mahami patupaho nolo siganu pari urupi mahami laho patupaho do pasauto nakka program pelayanan di tonga-tonga ni Huriam HKBP Cimanggis na hinaholongan ni Rohamon urupi mahami laho patupaho na dinggan tu sa luhut akka nawalong hami dongan nami. Dala pasupaso ngulu nami gabe akka habauran ni pasupaso hami sa luhuna. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ta zakon jala tau mahatan itu hatta marhite na marede sian nomor 290 las disom mahita pasahaton pelian paduahon dohot tupak tu bencana banjir. Marede mahita. Jor
yakon mapeliatta. Hali de bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasan na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhaseang hami pilihanon, pati bulon harazaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalam hutadda hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nileon mi, kondiro di pamataku, osado untugoki, rodi saluh artaku, upasahat tinuho, Yesus Ali amanami na di banua gijang sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Ay hono namuna harajan, dohot kaguguhan, rodi hasangamon, salelengin Mulak mahamu di bagasad dame jala jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasorhon madamena tu todim. Selamat hari Minggu. Ayo. Ayo, hajar Bang. Cepatan. Ayo. Ayo.